Asini roha madihamu do dame nasian debata ama do sian anakna Kristus Yesus turatai. Amin. Tabi jala horas marita salutna, salam sehat. Huria nahina holongan, tatangingon ma janita partangiangan mingguon, di enet sian turpuk epistel minggu, tanggal 10 Agustus 2026. Tarsurak di Galatia di Dutulu ayat 26 saha rodi ayat 20 sia. Ai saluhuk dohamu anak di debata maritehiti haporsiaon di Kristus Yesus. Ai Kristus hido di parulosok kamu sude hamu nang tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi jauh di mananggori hatoban manang anak mata bawa manang parutuan. Aisada dohamu saluhukna di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus napunahamu pinoparni Abraham dohamu atong jalapanean manghuton baga-bagai. Huria nahina olongan kamang do inang di partikiata sunaengon dunga lamarakna na pencitraan dang maralang-alang be jolma pencitraan laho melaksanakan tugas dan tanggung jawab pencitraan suang songonima bakko sifat sikap pencitraan isarana pejabat pura-pura ringgas karejo HP aslina dak parduli ibana ditugas do tanggung jawabna. Ada musedo halak pura-pura dermawan HP aslina koruptor do ibana. Ada musedo dijoloni halak pura-pura burju ibana HP aslina jahat do. Ima warna pencitraan. Alayak kamang do inang atik do dang holan pelaksanaan tugas tanggung jawab jaladang holan sifat do sikap nabui pencitraan atik do dunga dohot be iman pencitraan atik do haporsiauni pe dunga pencitraan. Misal ringgas marminggu alai huhut ringgas mangulahun najah pamanganna mamuji debata alai rohana mamurai akka donganna hatana macelabok begeon alai pikiranna roak adong sedo pura-pura mabege hatani debata alai rohana marbulut-bulut di bagasan jala ondo muse na dikhawatirkan. Sotung dodo kita disiap kamang duinang alai say unang mak say martangi yang dohita nian tu debata alai dang pos rohatta jalo otta hobar tu tangiak tai. Kita berdoa kepada Tuhan tetapi kita ragu-ragu bahwa kita akan menerima sesuai dengan apa yang kita harapkan dari Tuhan. Bohadoi ima warna iman pencitraan. Menurut tamu amang inang atong ahado haporsiaon asa unang madabu kita tu haporsiaon pencitraan. Apa itu iman? Molung jaha di Heber 10 sada ayat sada alai anggo haporsiaoni pos ni rohadoi dia kasih rimon jalapamotuan natutu taringot tunasoni ida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Menarik dison pandohan dasar dan bukti. Lapatanna yang penting kita percaya dulu. Pembuktiannya nanti. Biarkan Allah yang membuktikan. Alai molodang terbukti hobartu natahirimi bohado
Porsia de pehita di siak kamang duinang. Contoh, postitutu rohatta di tahun 2020 itu dapotar rokka ma anak kokku. Contohna, mangulima anakta. Ima pakrimun jalan marsitu tu ita makirim si martangi yang tutuhani alai dum dapot tahun 2020 itu somarna manguli ibana boha dia kamang duina anggo songoni tetak dope pos rohatta disihiri motai tetak dope pos rohatta tutuhani luar biasa do molo tetap dope hita porsea di tuhani luar biasa molo tetap dope positutu rohatta dipakiri motai alai torok do natar hiri ujungna gabe mandili ibana putus asa dia menyerah dan bahkan menyebut di dalam doanya pun sama sekali dia tidak mau lagi. Dia sudah merasa bosan mendoakan itu saja tetapi tidak terjadi, tidak sesuai dengan apa yang dia harapkan. Dang marna di jalo ibana hobar tu tangyangna hobar tu pakirimunna hape ganu tiki ganu pari jala tahun sarita yakoni mana Tuhani asa boy tutu dapokna hobar tu nasinita ni rohanai hape dang marna dapu anggo songoni bohada kamang duinang adong doi memang nama dele di dia do salana ima ala tabahen pembatasan waktu ngawen nakit contoh anak ta manguli tahun 2020 jadi tabahen pembatasan waktu tahun 2020 atau dak pakiri membeguarni tetapi pemaksaan kehendak do ya kamang dunang songono do dasitong pos rohak sai tangi hono ni debata do tangiaku bahenon nado nadinggan tu anaki ikoni do dono takamang winang laos tapai mama pembuktian bahenon itu hani ima jo contoh gudang nai depe aka contoh tae tong doi hagiok ni rohatai pos ni roha habe dao dak pos ni roha alai hagiok ni rohata sabingdo pakiri motai kita merasa apa yang kita minta kepada Tuhan itu adalah pengharapan sebenarnya tidak kita jatuh kepada pemaksaan kehendak kepada Tuhan jangan paksa supaya Tuhan memaui permintaan tetapi bermohonlah supaya Tuhan mendengarkan dan biarlah Tuhan bertindak. Jangan paksa juga supaya Tuhan berpihak kepadamu. Yang gopos niroha betul-betul lo ibana porsia tu Tuhani nabaino Tuhani do nadu menggan hobar tu pangiduan nai. Di pasak do hibul tu Tuhani jalabenge do rohana paimai mahon hobar tu nahini rinai. Kamang do inang asa songonido na pinangido ni tumpuk jamitao ima hapor siau tu Tuhan Yesus ikon hibul roha jala benget roha daktar baik kita maka porsiai Tuhan Yesus molodang hibul rohatta molo satonga do manang merbagi-bagi rohatta marisuang do hapor siau tai kita akan gagal di situ. Ima guarna haporsion pencitraan tadok persea tu Tuhan Yesus alai dang pos rohatta di panugu-nugu ni imana di kita mengatakan aku percaya kepada Yesus Kristus tetapi kita khawatir akan penyertaannya di dalam hidup kita suang soni do muse ikon bengek do rohatta managam pakirimun hobar tu baga-baganai olo do boti tatangyak kon asa gabe naniula jala sinur napinahan ima jo contoh HPA na terjadi balik sa
akaido namasa hasil panen tidak sesuai dengan harapan. Alani bodoh ita gabe kecewa. HP-nya alani bala, ala bencana alam, do lan naasi. Molo songoni madeli do ita kamang duina. Maun tadok tutuhani. Ay so marlapata biaw martangian ko Tuhan. Ay so tangio ko tangiakku. Balik-balik nido namasa dinahula mitangaki sotungitan no tutuhani. Akajol mana songoni ima satonga-satongado pos nirohana tutuhani. Jangan sampai jatuh ke iman pencitraan. Hurian itu harta atong ahadu lapatanna molo di do haporsiaoni pos niroha dia kasih rimon do pamotuan dato tu taringot tu nasoni ida lapatanna percaya sepenuh hati, setia terhadap apa yang kita percayai, loyalitas dan komitmen. Haporsiau tu Yesus ikon hibul jala benget rohatta sepenuh hati dan benar-benar percaya, tidak ada keraguan-raguan sedikit pun. Alana Tuhani pemangalehon hibullo upanata jalo alani haporsiau ta tu Kristus ima gabe tarboar do hita anak ni di bata. Galatia 3 ayat 26. Modok pun tarboar anak ni bata, ini bukan soal apakah dia anak angkat, anak kandung atau anak garis keturunan, bukan soal itu, tetapi anak pewaris. Warisan apa yang kita terima? Kerajaan Allah. Mari dihiti haporsiau tu Yesus Kristus do. Boy hita bongot tu harajau di debata. Haporsiau nahibul jalan nabingit. Tidak sekedar mengandalkan sebagai status garis keturunan. Sebagaimana orang Yahudi mengaku sebagai pewaris kerajaan Allah. Sebab kami adalah keturunan Abraham minna. Dang holas songoni. Moloholan mengasahon status pinok parnisi Abraham do hapersiawan pencitraan dui tidak sesuai dengan apa yang mereka lakukan dan sesuai status ni tu pangulauna. Kalau ada yang mengaku kami adalah keturunan nabi ini, kami adalah keturunan Abraham, itu hanya pencitraan, bukan iman yang hidup. Aladang yulon nasida songon haporsiau ni si Abraham. Haporsiau tu Tuhan Yesus dan soal garis keturunan, jala dan soal status sosial, manang berbeda jenis kelamin, gender, daun. Ala opungna nang Kristen sian najulu bah gabe Kristen ma sudi akapaparanna dan saya holani dan jadi nani boy bongot tuarajon debata daun dan salanian iman tradisi atau iman yang diwariskan dak salah alai dan saya di sini alai ikon hibul doha korsyau tabi jala benge tu Tuhan Yesus. Kita masing-masing harus sepenuh hati mengimani Kristus. Hidup bahen diturpuk jami tahun dipakai Paulus istilah di parulosok kamu Kristusi dung tardidi tu bagasan guarnai. Galatia 3 ayat 27. Macai bagas do kamang inang pangatusion di parulosok kamu mengenakan Kristus. Ibarat pahean sonor rupani namangulusi dagi tahun asalas dagita jaladang be masuk na asing tusi. Tetapi bukan pakaian pencitraan, beda penampilan, beda perilaku, beda di luar, beda di dalam. Daksoni bukan seperti itu. Tetapi orang yang mengenakan Kristus akan mencerminkan Kristus. Aura Kristus keluar dari dalam dirinya. Pakatayonna, pangalahona, pabahenanna, dot haporsionna, kobartu parangini Kristusi. Hidupnya meneladani Kristus
sehingga dari dirinya keluar cerminan Kristus alani ini. Dan maribar halak Yahudi do ibana, halak Gorik do ibana, bangsa Batak do ibana, manang sukuna asing do ibana, dan maribar status sosial hatuban do ibana, anak mata do ibana, bawa do ibana, perempuan do ibana, dan maribar isbi ai sadado saduhna di bagasan Kristus Yesus alani hakor siauni dan be diri tahun napuna hita alai Kristus sido napuna hita alani dan guru di hita be pangalahota pabainata alai ikpemar guru di tatu Kristusi bohado hita mar pangalaho bohado hita diaka ulota sigado pari atong tapau sor majo hatani muki edde 470 ayat sada dada au guru diau be Yesus do napuna au lasro haku dum hubegi Yesus ipangundu au dan beau guru diau Yesus nahu moko pau napuna au tung salele ngau mangodu Yesus do napuna au ayat 4 nang tarsurat do warhu di beko tutangami la supuji ma warmu sai liling nai dan beau guru diau Yesus nahu moko pau napuna au tung salele ngau mangodu Yesus do napuna au. Selamat mengikut Kristus dalam iman sepenuh hati kepadanya. Amin. Mauliate ma'ale dibata di hatam nabadiyai natotong paingotok kami asahibul rohanami maka persia Yesus jala bingit rohanami paimahon baga-baga naik paimahon pakirimun nami ai posdo rohanami bahinom mudo nadumenggan ko Bartolomone roham asima roham bihami marite Kristus Yesus. Amin.